Hola gente de YouTube, espero que se encuentren muy bien. Hoy les traigo una recopilación de efectos de sonido famosos para que utilicen en sus videos y mejoren la calidad de su contenido. ¡Qué buen servicio! Para descargarlos, lo único que tienen que hacer es ir al link que les dejo en la descripción, esperar 5 segundos y hacer clic en saltar publicidad. Una vez estén en la página de Mediafire, hacen clic en Download y listo. Antes de hacerles escuchar los sonidos que tiene este pack, déjenme decirles que si quieren que suba la segunda parte, con otros 100 efectos de sonido más, le den like a este video, comenten y se suscriban a mi canal. Ahora sí, sin nada más que decir, los dejo con los sonidos. Chao. I'll be back. Kaboom! Denied. Put your hands in the air. Get over here! Hey, what happened? Got a bad feeling about this.
Here we go! Monster kill. Nope. Quad! Say what? To infinity and beyond! What the fuck? Why you always lying? You suck! You're the last one. Complete the mission.